Kasi ga ginra langai rai nga ai Pa Jau Laisin ginra masha ni gaw, rem lu rem sha, hpa baw kambau bungli ni hte dinghku katsa, yak yak hkak hkak hparan nga ai kun? Pa Jau Laisin ginra gaw Wunpawng amyu sha ni a kaning re ai labau shang shara re ngu hpe, ngai Shayi Marip Nunu kaw nna dep hkap ai made sawk tang madun sa wa na nngai. Ngai ga lai wa sai Laisin bum, shanglawt ginjaw nan rai nga, nampu nampan ni pu sawm ai shara, kasi pyaw dik ai ginra. Wunpawng mungdan kata hta hkyen gyaw na hkrat nna kasi pyaw la ai shara ni gaw, Putau, Pangwa hte Laisin Bum ginra ni rai nga ai. Ndai shara ni hta na Laisin Bum gaw hkyen gyaw na hkrat ai sha n-ga, manu dan ai tsi ru tsi pawt, yu ra shingni rawng ai nampu nampan amyu myu ni hte namsi namsaw ni hkum tsup ai shara langai mi re hpe, masha law malawng n chye nga ma ai. Wunpawng amyu sha ni a buga shara langai rai nga ai Laisin ginra gaw, March April shata hkan hta pyi, katsi shadang degree 16 ram du nga ai. Ya ten hta, buga mare masha 200 ram hte nta htinggaw 40 jan nga nna, Hturum Wunpawng amyu sha ni rai nga ai, Jinghpaw hte Lisu baw sang ni grau law malawng shanu shingbyi nga ai shara langai mi re. Laisin ngu ai gaw Inglik ga rai nna, shawng de KIO ni Miwa mung hte ra ai lam matut mahkai lu na matu, Kyit Hkai Rung Laisin Office jung da ai kaw nna, Laisin Bum mying lu mat ai re. Buga ginra mying madung gaw Pa Jau Bum rai nga ai. Kasi pyaw la ai ndai shara hta, megawatt 9 lu ai Pa Jau Hka wan jak hte, Wunpawng mungdan shanglawt amyu shayi hpung hpaw hpang wa ai, Bak Noi Zinlum shalawt yang kyem nga ai. Wunpawng mungdan shanglawt hpung a ninggawn mung masa rai nga ai, 69 lam yan ga shalat hpang ai Shit Yang mare hta masat shadaw hpe mung, Miwa mung jarik Si Chyu Haw mare makau, Shit Yang mare hta mu lu nga ai. Labau shang ai ginra shara law law hta na, ningbaw kaba Maran Brang Seng a lup ting lup wa gaw da ai shara hpe mung mu lu nga ai. Ndai Pa Jau mare Laisin ginra hta, panglai shadang gaw, pe yungnu bat 7400 jan tsaw nga ai re. Ndai buga ginra na buga masha ni gaw, kambau bungli hkai lu hkai sha ai hta, yang yi, shakau hpraw, chyinghkrang, shapre, saugaw hte nam hpa ni hpe madung hkai sha nga ma ai re. Dai buga masha ni gaw shingra malu masha hte san seng ai nbung ni marawp lu ai majaw, grai hkam ja nga ma ai. Myi man shabyi ni ding yang amyin ahkyang rai nga malu ai. Shakau hpraw hpe gaw Oktoba shata hte November shata hta hkai nna, May hte June hta bai gawt la ma ai. Yang yi hpe gaw November hte December lapran hta hkai sha ma ai. Saugaw hpe gaw June shata hte July shata hta hkai sha nna, nam hpa hpe gaw May shata hta hkai ma ai. Buga ginra masha ni gaw saugaw hte nam hpa hpe kun rai madung hku hkai sha ma ai re. Saugaw hkai sha ladat hte seng nna, Laisin ginra na jan lahtaw nang tawn hte ya na zawn hkrum shaga da ai lam nga ai. Saugaw gaw nam de hkai rai nga, saugaw gaw, abawng ni hpe bai shi na atum hpe bra la na i, bra la na she abawng lahkam tawng mi jan jan, shara kaw gaw tawng mi jan ndai nshang daram i, dai ram re ni hpe, dai ram re du hkra madat tawn da na mung, baw hkai ai, ya hte ten mung mai hkai wa sai, ndai shata man 6, 7 i, ndai lapran hkan e hkai mai sai. Yang gaw dai saugaw gaw, nam de hkaraw hkan e i, hpyen yang dan e hkan e ni, grai hpyen yang ai dan e hkan gaw hka hkawng ni chyinmi bai mase kau di na i, hka ni hpe jahkun la na, yit shu n byin hkra le i, anhte chyinmi jahkun la di na, dai hku na na hkai ga rai nga. Dai hkai kaw gaw lalam mi grup yin re gaw nhpang ngai ngai, dai hku nhpang mi kaw gaw, nkau mi hkai gaw nhpang mi gaw nhpawng, ning hku nhpawng she gaw jut masum di na mung hkai ai, nkau kaw gaw nhkawng di na sha hkai mung nga. Laisin ginra gaw Miwa mung jarit re ai majaw, saugaw hte nam hpa hpe Covid ana zinli garai n byin ai ten, Miwa hkran na lauban ni nta di di wa mari ai zawn, ginra buga masha ni mung Miwa hkran de dut shalai sha nna kambau nga ma ai re. Covid-19 ana zinli du shang ai hpang gaw, jarit chyinghka pan mat nna dut shalai n mai mat ai majaw, ya ten hta saugaw hte nam hpa ni hpe Myen mung ginra de sha dut shalai nga ma ai. Bai, shakau hpraw Hkraw hte Yang Yi hpe gaw laisa katpa hta htaw dut sha nga ma ai re. Laisin ginra na buga masha ni gaw rem lu rem sha ai hta, u, wa, dumsu hte bainam ni hpe madung rem sha nga ma ai re. Kasi la ai shara re majaw, lai wa lai sa malet numhprang masha ni hte kaga buga ginra na bu hkawm masha ni sa du hkawm tai ai ten hta, kasi ga ginra hta rem ai bainam shan hpe dut jaw ma ai. Sa du ai manam ni mung, Laisin na bainam gaw tsi hpan hkum lu sha ai re majaw, tsi tai ai nga nna grai mari sha ma ai. Ndai Laisin ginra gaw hkai lu hkai sha, rem lu rem sha galaw mai ai sha n-ga, manu jan la ai shingra, tsi hkrung tsi nan, tsi pawt rai nga ai, ngau pawt, yiwa pawt, wa madai pan, wading kawa kaw kap ai wading pan ni hte, pa jau lawt lang tsi hpan ni tu ai shara mung rai nga ai. Bai nna, namsi namzaw hpun ni gaw, magaw si, sharing si, makuk si ni hte, mawau si madung tu nga ai. Namsi namsaw ni tu nna, tsit lali ai marau hpun, wading, waraw kawa ni hte tsawm htap la ai pa jau pan, byin pu pan hte kaga nsam hkum ai nampu nampan ni mung, ginhtawng lanam kahti galai pu tsawm nga ai. Pa jau pan hte byin pu pan hpe gaw, December shata, January hte February shata ten hta mu lu ai nampan ni rai nga ai. Ndai Laisin ginra hta, kaga ginra buga na bu hkawm masha ni sa du, malet numhprang hkawm tai ai ten hta, hkring sa manam lu na matu, nawku makam masham hpung ni lit la nna, manu hkyem sa ai hte yup ra nba ni hpe shap jaw nga ma ai. December kaw nna February du hkra gaw, jahpawt manap yup rawt wa ai ten hta, hpraw san tsawm ai sai wan, mahkup ni mawng ai hte, hkyen gyaw na ni hkrat ai sha n-ga, lui nga ai hka ni pyi gye lu nga ai. Kalang marang, hpun lap ni hkan kap ai numri ni pyi gye mat lu ai shara re. Katsi kashung la ai majaw, shana yup ai ten, nba htap lahkawng masum ram hpun ra nga ai re. Jahpawt manap ten hta mung, htat la ai ntsa palawng lahkawng masum ram hpun ra ai. Shani ka-ang ten du yang pyi, wan dap makau na kam rawt na zawn pyi n nga hkra kashung la nga ai. Wunpawng buga shara shagu hta, 2011 ning majan byin wa ai majaw, ja hta, Gangdau, Kasu, Dabak, Sambai, Gara yang hte Bandawng mare hkan na hpyen yen mung shawa ni wa shanu shingbyi nga ai hpyen yen dabang ni mung nga lai wa sai. Dai ten hta, Laisin gat mung, hpyen yen mung shawa ni hte wu wu di di gat mari dut lu dut sha mai nga ai rai tim, 2019 ning hta Covid ana zinli a majaw hte, hpyen yen mung masha nkau ni, Laiza ginra, kaga mare buga ni de htawt mat ai ten kaw nna, Laisin gat n nga mat sai re. Laisin gat n nga mat ai majaw, mari lu mari sha hte seng nna, mayak loi nga ai lam hpe, Laisin ginra na, Jan Lahtaw Nang Tawn hte ya na zawn hkrum shaga da ai lam nga ai. Ndai mari lu mari sha gat dut ai hte seng na gaw, anhte ni myi moi gaw, anhte nang gaw dabang masha ma grai naw law le i, nang gaw mare masha ma n law ai, ndai dabang she gaw ma masha grai law le i, dan jang gaw, ndai gaw Laisin gat nga na ma nga ai, lai gaw she, ndai gaw na dabang she ni mung Laiza de bai htawt mat i, magam gun jan ni ndai dinghku hte re ni mung nkau mi gaw Laiza de htawt mat, myu de htawt mat ai ni malaw le i, dan jang gaw nang gaw masha naw bai n nga ai jang gaw, Laisin gat mung bai n nga wa ai jang gaw, anhte gaw sama de mari sha, sama de mari sha re kaw na she, ya ndai Covid bai byin mat wa re hpang gaw, sama lam de bai pat mat wa sai. Covid n byin shi kaw na Miwa ni gaw ndai mawdaw lamat, mawdaw ni, sengke ni rim wa sai le i, gaw ngwi ngwi de hku rim wa na, anhte gaw samari n gat lai kalang marang gaw ndai sengke hte sa, hpang shadum gaw sengke hte pyi n mai sa mat i, dai kaw na Covid bai wik mat ai jang she, ndai wang ni shanhte ni nhpan ni lam ni yawng bai pat kau re jang, anhte gaw ya gaw Laiza de, tsan tim Laiza de mari sha ga rai nga, Laiza de na mari la na ndai gaw bai n lu sa ni hpe bai dut ginlen jaw i, dai hku re ga rai nga. Jawng ma ni laika hpaji sharin hkam la lu na matu, shanglawt asuya kaw nna hpaw da ai lapran tsang jawng nga ai. Lapran tsang jawng ngut ai jawng ma ni gaw, Laiza, Alem Bum lahta tsang jawng de bai matut lung ma ai. Laisin ginra hta nga ai mung shawa ni a kanbau bungli rai nga ai, aten galu hkai lu hkai sha, rem lu rem sha hte seng nna, sau gaw, nam hpa hka hte kaga hkai n mai, bainam ni hpe gat lawk byin wa hkra, yaw shada let shakut nga ai lam, Pa Jau mare komiti ningbaw, Salang Lahtaw Laja hte ya na zawn hkrum shaga ai lam nga ai. Aten galu hkai lu hkai sha masing hte seng na gaw ndai ndai ateng galu hpun ngu ga i, dai zawn re ni hpe ma na ndai aten galu, ndai lusha mai baw, ndai hpahka zawn re ni i, sobo zawn re ni hpe ma hkai ga ai, ndai hpun ni hpe rai timung, anhte bum grin ai hkan ni ma i, hka lu na hte seng na, shing n rai na, ndai nampu nampan tai na i, na asi mung lusha i, rai na hku, ndai shingra hpe ma shatsawm rai na hku, tingre masing ni ma anhte galaw ga ai, rai na she, ndai gaw anhte tudep wa na hkying ten ni hta ai, hpaga yumga tai wa lu na matu i, ndai manyet sha shawng daw tsun ai hpa saw gaw zawn re ni, ndai hpahka zawn re ni hpe kat lawk byin tai wa hkra gaw i, anhte lam woi shakut taw nga ai. Rai na, ndai bainam zawn re ni hpe ma kat lawk byin wa lu hkra gaw i, ya anhte ni galaw shakut taw nga hku rai nga. Pa Jau mare Laisin ginra na buga mare masha ni a galaw lu galaw sha, rem lu rem sha ai lam ni hta grau nna rawt jat galu kaba wa na hte, ginra masha ni a nga mu nga mai lam, pu tsawm nga ai nampu nampan ni hte, manu dan la ai tsi ru tsi pawt ni n hten n mat na matu hte, katsi pyaw la ai anhte a buga ginra hte, kaga buga ginra na masha ni law law sa du hkawm chyai shara byin hkra hte, Laisin ginra buga hpe grau rawt jat wa hkra galaw sa wa na shawng lam masing a yaw shada lam hte seng nna, Pa Jau ninghtawn du salang kaba Lahpai Pawlu hte ya na zawn hkrum shaga ai lam nga ai. Anhte ni ya Pa Jau bum ndai, ya grin taw nga ndai ni hpe, grau na bai chali wa hkra, hpun ni mung, namsin namsaw ni mung, grau na bai law htam wa hkra ngu, bai chali wa hkra, yaw shada de ndai bum ndai ni hkan de, 5 ning lapran wa anhte ni hpun 200 tu lu hkra i, hpun hpan hkum 200 tu lu hkra, ndai kawa gaw 2000 lu tu hkra ngu ai ndai hpe, nam maling magam dap ni hte anhte mung shawa ni ta gyin dun rai na, ya gaw jawm hkai shakut taw ten ai nga ai. Anhte ni ndai Pa Jau bum hta gaw ginra masha ni n nga, ndai kaga sumtsan hkan na manam ni n nga, sa du sa chyai re shara mung rai, ngu jang, anhte na labau shang ginra mung re majaw, anhte ndai hkying ten kaw na anhte ni masing ni hpe shakut sa wa ai na, htawm hpang de nga jang gaw, anhte ni manang ni na maigan mungdan kaw na masha ni mung, ndai kaw sa du sa chyai sa hkring sa lu ai shawa ni byin tai wa hkra, ndai hpe anhte ni na asuya ni mung masing kran da ya ni lam ni mung nga sai i, rai jang gaw, ndai zawn e byin wa hkra mung, ni abui bui gaw jawm shakut sa mat wa na re ngu. Pa Jau mare Laisin ginra gaw, katsi pyaw la ai ginra shara re sha n-ga, laklai ai hku nna, tu tsawm pu tsawm nga ai, shingra hpun kawa, namsi namsaw, tsit tsawm la ai marau hpun ni hte, yu ra shingni rawng ai, nampu nampan ni, manu dan la ai tsi hkrung tsi nan, tsi ru tsi pawt ni law la nga ai majaw, Laisin ginra gaw Wunpawng mungdan ginra ni hta na, laklai ai shara langai mi mung rai nga ai. Pa Jau bum, Laisin ginra n hten n mat hkra hte, grau rawt jat galu kaba tsawm htap wa hkra, makawp maga na hte, gaw gap shatsawm la na gaw, anhte Wunpawng amyu sha ni a myu sha magam lit langai mung rai nga mali ai. Katsi kashung nna, hkyen gyaw na ni hkrat ai ten hta, sa du hkawm chyai mai ai zawn, labau shang ginra ni hpe mung, sa du yu chyai mai nga ai law. Ngai nga lai wa sai Laisin bum, shanglawt ginjaw nan rai nga. Nampu nampan ni pu tsawm ai shara, kasi pyaw dik ai ginra. Ngai nga lai wa sai nta hpe grai dum, malat n lu hkai sum nampan hpung, galoi ten she bai du na, yup mang shingran chyu taw nga. Jahpawt mana hpeng hpahkye nsen woi, ya ten du hkra pra pra la nga. Myu dan nang ni dum dik la nngai. Wa garai shaman chyeju hte, lai simbum hta bai hkrung ga lu ai. Laisin sumrai hpe yung gun jaw la sai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga law, yawng hpe grai chyeju kaba sai.